Assalamu alaikum. Амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү. Бүгүн күнгө карай жекшемби 3-декабрь. Жалпыңыздар менен биргеликте Учкун мал базарындагы уй, кой, ишкылч үйдө багылган жандыктардын, үй жаныбарларынын баасын билелдеп чечтик. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Ардактуу көрүүчүлөр. Мунакей, мына кочкор баа болуп 12.500-гө кетиптир. Көрдүңүздөрбү? Мунакей. Союшкабы же бакканыбы? Бакканыбы, буйрусун. Канча деп атам дейсиң? 15.000бе? Наркычы? Ну. Кочкорлор, а? 12.000ден деп аташы. Мына коз окшойт жаш же эрте жазда төрөлгөнбү? Окей, көрдүңүздөрбү? Баасы ушундай болуп атыптыр. Жазгы, эчкиби мына? Жок, эчки. Коз, а? Эркек экен, а? Эркек. Канча миң деп атасыңар? 7. Окей. Оппак болуп турган экен, тартып коеюн дедим. Жок, мына койлор кимден экен? Кимден экен? Мына кимден? Кочкорчу дем, канча экен мунуңуз? Мында кылчы бетин бир көргөзүп коелу экен. Кочкоруңуз дерски экен, багып аттыңыз беле? Жок. Бакпай элеби? Канча экен мунун баасы? Bunun baaşı 16.000? Канчага сурашты? 12.000'den koyup verdi etkisine. 12.000ден коюп берди. Verbe koy. Мейли, базарыңыздар болсун. Эрте жазга окшойт а бул, а? Ооба. Эрте жаздагы козлордон экен. Коз кочкор. Siz özünü alasınız mınaну? Yok mına bülöl. Hadi gelsin çimay men emes ala turgan var. Azırçı. Мына козу ургача? Çırayın hazır ha. Канча бул? 10 kam var. 10. Канчага сурашты? 7,5 7,5 сурашты. Ушуларга берет кечти, анда. Кою канча? 15 kam var. 15. Тез Жарыя каналы. Портой узун койдон экен да. Канча көрөм дедиңиз? 15ке. Ийгилик базарыңызда ашты. Бул жакта кочкорлор боолтат окшойт. Кочкорбу? Кайсынысы боолтат ага? Экөөнүн башына канча бердиңиз? 28 берип отур. Жеттиби сизге? Жинде бар. Эгер сен айткан 28.000 берди. Канчага кетти бул кочкорлор? 17.700'e Бирөөсү ургачу же экөө тең ургачу? Экөө тең ургачу. Канчага кетти дейсиз? 17.700. Экөө биригип ба? 17.700ге кетти мынакей. Кичине бакса, жайкыга жарайт. Кимдиге сурайлы аба? Сиздикеби мына? Мен сурап коем. Бу койлор канчадан? 15.000ден? Сиз сураганда эле өдөн. 20 devenge şükürdegiler. Болду. Болду. Болсун. Мынабысы канча? Бунусу да 15 бе? 15 kamı var. 4 Kança? tane birisi tanışı. 4 бир. Булардын арасында кочкор барбы жокпу? Koçkor da var. Var erkek. Ana буларыңыз кочкордой көрүнбөйт го, койдой эле көрүнөт мына экөө. Sen karap gör. Aylanıp gör. Ana. Карап көр деди, карап көрдүк мына. 15ден атасыз, мына 2 жаш кочкоруңуз канчадан? Şu berle bir, şu 4'ten 15'ten de adam değil mi? 15'ten. Kalkan adam mı? Сураштыбы? Yok. Сурайлык, базарыңыз берсин ага. Бул башталышы го. Berle kaçıp кетип атат. Биринчи кымбат айтасыз, ана жакындаштырып айтасыз, анан бересиз да. Мейли, ийгилик. Мынакей кичинекей болгон козуну 7.000 дейсизби? 7.000 деп. 7.000 деп сурапчыбы? Же сиз 7.000 деп атасыз? Tabak var diye. 5ке сураштыбы? Кочкор ага? Neresin jettige? Bu sol mınalar koşkor. Olsun hem koyalım. Бул солуктубу? 2 кочкор экен. Канчадан буларыңыз? 20-25. Булчу? 20-25 теңге мына 2 кочкор. Муну солуктуну 13.000 берет экен. Көрдүңүздөрбү? Ийгилик базарыңыз берсин. Алдыңызбы? 800. 11.800 калыптыр мына.
Koy bu? Koy ekan. Son mu? Qancha oldu bu qo'chqor? O'sha qancha sotdingizlar? Aldingizlar degan. Satılmaz. Ha, satılmay qoldi bu. Qancha dedingizlar? 40. Oho. Topozda öyle. Semizligi qilal ekan. Urg'och aka? Erkek mi? Erkek degan bordan nima? Jinlar o'sib ketdi ku. Boqmadingizmi? Qancha ekan aka buni bosi? 10 ming mi? 10 ming deyapti og'asi. Buna kichkinaga qo'zlarcha. Qo'zqochqorlar. 8 mingdan mi? Ha, urg'och bu. Okey. 8 mingdan ekan urg'ochlardan. Hozir shunday endi olib qo'ysangizlar. Ertang chayqiga jarab qoladi bu. Qo'chqordan qochadi, anan tup qo'yadi. Oho, bular. Paradası nega mi qo'ylar? 12 boluş. Aq qo'y bu. O'zgilar qirg'izmi? Cho'ng ko'rinayotibay o'sha. Çoğun bu, çoğun. Zor da, zor. Qancha bunun aka bosi? 20. 20. Pilalim. Boshqa ko'rni tezjariya kanali. Ha, bu yoqdan ko'rg'isiz qo'ying, qo'ydim kattaligi. Shundala katta ekan. Qancha so'rashdi aka? 18 yarım kasım. Tushib berasizmi 20dan? Yok. Ha, bo'lishi shol bu. Ana. Bo'lishi shol ekan. 20 ming deydi. Bo'ldi bu. Qaysilar bu oldi aka? Buna qo'shqor 15.600 so'm ekan. Biri ha, bir qo'shqor. Bog'ilgan o'xshaydi bular. 15600 ga olib tur. Iyiliklar olsun. Tezjariya kanalı. Bozorda bu. Qara so'yish qava. Qisir bu? Qisir. Qancha? 15-13. Buni yo'q bu. 28 ökü. 15-13 deytma. Ko'rdingizlar? Budalarga soya turganlar. Bo'lmasa chalsinmi? Bo'lmasa chalsinmi? Telefon nomeringizni aytib qo'ying onda. Oğlum telefonu javob ekan. 15 kam var. 15 ekan, ko'rdingizlar mi? Alem bu 13 dedi. Baylanışыңызlar. Bulda so'yishqa. Bununuz qancha dedingiz? 14 dan ekovi. 14 dan deyapti. Ko'rdingizlar mi? Javonman ayog'inda tig'ini. Qarangizlar surmoqni ko'raman. Qo'chqor bu? Urg'och qo'zlar bu. Jazg'ilari o'xshaydi, jayqi bu. Jazg'lar ekan. Qanchadan aka bular? 10 ming kam bor. So'yishqa. So'yishqa. Semiz. Yok. Soda kadar. Yo'q, bag'ishtu qanchadan so'rashdi aka? Bag'iluvchi. Oo, bala ekan a? Danak. Danak ekan. Bog'lashingizlar. Bular qanchadan ketdi? Общий bu. Urg'ocha? Ha, erkek bu. Общий 39 ming bo'ldi. 439 ming bo'ldi hurmati. Ko'rchilar, ko'rdingizlarmi? Bozor oyog'inday tig'ini. Zo'rg'a bosasin put qo'yib. Buna yemi kichkina jengillar. So'yishqa aka? Urg'och erkek. Urg'ochlar ekan a? Qanchadan aka bularimiz? 10dan bu da otası. Bunadan mı? Bunadan mı? Okey. Bunadan başlap. Bu zakasyen 10 dan ekan. Qanchaga so'rashdi aka? So'raycha? 8dan, 9dan so'raydi. İyilik. Satıldı aka. Qo'z var ekan ama. Ha, satıldı o. Bağlı attırdı. Uyga apar ırıt qo'ygan vaqtda olsatdi aka menga. Satmadınız baka? Qancha verdingizlar? 15 ga bayla oldi atam. Ha, qancha verdingiz? 13 mi? Qo'z var ekanda mi? Qarasangiz. Qishdan alg'achqi kunlarida tug'ilgan o'xshaydi, kuzgi. Kuzda turibdi. 15 ming debdir. Qo'zuli qo'chqor ekan.
А бул жактагы кыз 13 миң бериптир. Ya kabul bakalım. Ya kichine 5 so'm 1000 so'm olsa jönle beredilar aka. Мынакей, урматтуу көрөрмандар, көрдүңүздөрбү? Семиз кочкорлор, семиз койлор түшүптүр. Канчадан бул кочкорлоруңуз? Cevabım körü 5 deyapman. Экөөнүбү? 22 жарымдан коюп бересиз ушунда. Сиздики эмне? Кочкорбу эже? Qo'chqor bor. Канчадан эже союшка ылайык окшойт а? 14,5 Муна экөөбү? А бул экөөчү? 500'den эле кемитип бересизби? Joy kemtib tushirib berib. Апабыз багылып атты. Мен тартып чыгарамын да. Tartib chiqarasiz. Ийгилик апа, базарыңыз дерсин. Bağıl o da. Var vallahi. Satardı adam diye içine bir ne olsa ya. Kimdik? Ya ana ne vardın sabiro. Kança dediniz aka? Sizdiki mi? Kança dediniz? 30 kam var. Kança ver işte? 23 ver. 23 ver. Kol bir ukam be. Oy Başka nerse de Sevimiz koşkar eken. Çoğrak nerse yapıyor. Başka cül kap gelin. Söylep de yap. Ukam. 30 el istep ketti bak adakdır. Bunaş kişilerin yüzünde hep neşendir. Cansın da rahmat. Ağzıyla kaldı mı? Çayın içi bir rahmat da bir öz. Kişilerin yüzünde yap. emmi berbegen özüm. Kaça sen? 23 mü ne? Ulan Akıllı jetmegen mi? Hadi ulan. Jet. Bunu epte alış gerek. sen abi. Kichine yol kırasın berem. Koyayım mı? Yol kıraya koyayım. Yeme. Men lantala adam. Sen bunu koyayım ben seni kam 2 son ber. Aş. Hop. Hop tut. Yok he. Hop tut. Çay içme. Kança ka bu satıldı? Hop. Koşkar mı? Kançadan aka? Hop çay içme dedi. 16 ekoten mi? 16'dan mı? Bağılgan mı? Video karmalgan okşayt ha? Şu öz 200 16 bin berek. Pensioner adam. Koy çayına. Pensioner adam. Daim sizde berek. Nakam. Getirmeyin. Eko resa bağıl işte. Kança vardı? 23.200 verdiniz mi? Tikala alış gerek. Gördünüzler mi? İyikiler götüreli. Kaysıl bağılta da ka? Bardık oldu. Bardık oldu. Общий bağıltaslar mı? Kança? Sen dememezsin stüdyodan bula girmezsin mi? Ova da. YouTube'a çıkacak. Ova da. Tanıştırmayısın özünü. Men tez jariya kanalından mı? Bugün sizlerge atayın el surandı şu mallar tart, koylar tart deydi aka. Her birine tanıştırıyor, tart öyle değiş nerse oydu aka bu. Na bağlaş otağız. He, bala Ben da. 13 minden de otam, bunu 12 min kıltat, gel çelbey tağız. Bularınız koçkor mu? Koy soluktu, koz bu. Koz koçkorlar okşaydı. Juvandar yok. Kaçıdan dediniz? Çekeden bardığı. 13'ten dedim he. Bardığı bu. 15 dedim, 13 göçtüm. Bunu 12'de turat, ikimiz gel çelbey tağız. İyi min aşağı kaysınsın bağıltasak ha? Optum ga. Ha, optun mu? Oo. 12 minden berdim bak. Rahatsız mı? Azmaz. Azmazın Allah versin. İzleyin lan bak. Sen söylep dursan jurnalist. He, şu ökөң жақшырақ bağılsaңар керек деп атпаймын ба? Жо мишайт етіп қойбайын, уялып кетпесін. Сізді уялып кетпесін. Bir kutul otasına turban var işte. Ака тұрғанда тұрып қалады, берің онда деп тұрайын. Koyu suyu Anında karmak kişiyle mikrofon bana. O mikrofon aka. Qayerden geldiniz aka? Aka sürüp kalayın. Böyle kilo figüromlar var mı lan bu yaman demek ya. Здоровыйраак екен. Yok oldu hayır. Düşmanlar көп деп. Bak ne? Болды aka. Boy tartıyor ha. Урматтуу көрөрмандар, бир нерсени айтыш керек. Эрте мененки базар кетти деп көп айтат. Бирок ийгиликтин эртегечи жок. Ошондуктан сатуучуларга айтарым, турсаңыздар да болот, башка да болот. Анан кээде бербей койгон агаларым мына койсо. Berem ben o zaman yaman naçarken de olmamalı beremiz. Просто bazar şunday olur. Anasaka berin mınanı. Bak. Az ol berin aka. Kıyırsanız alalım. Агабыз 12 миңден деп эме кылыптыр ар бирине. 11 миңден, 12, 13төн деп экөө келише албай атышат. Негизгиси бааланган акчасы 62 миң экен. Бул жактан дагы карайлычы агаларыбыздан. Канчага кетти бул? 12 миңгеби?
Mınaki. 12 mingge ketti mına qochqor. Gördünüzler mi? Bağıl tağı. Üstümce. Qaysi bağıl tatken? Ekovi? Birgim. Ulaqtar qışata urgaç ulaq mı? Ha, erkek mi? Böyle aytgan boshqa sotib. Eko birgim 6500 dukan. 100 so'm bilan nega qachasiz? 100 Qo'ying, so'mdan qachon 200 so'm qo'shib qo'ying. Ey, çay. 6500'den ekan. Kaçma 100 so'mdan. Buni akam tartqizib qo'ymadi uni. Kaçma kızım kaldı. O'g'irqassan kenen qasdi. Bağılganыңыздар жаман катты го сиздерни. Qancha berdi ava? Qancha berdi? 6700 so'm. 6700 so'm. Ki bo'ldi-ku? Bo'lalak bicha. 100 so'mdan qochib o'tadi. 6700 ga. Berdi, ko'rdingizlarmi? Мынакей урматтуу көрөрмандар, мына ушинтип эрте менен сода болуп атыптыр. Оо. Кочкор. 7000 көрдүңүздөрбү? Булагабыз канча деп атыптыр? 14000 деп атыптыр. Ушул жерден урматтуу көрөрмандар, пияздын баасын биле кетели дедик. Пияз 16 сомдон болуп атыптыр. Мындай тазаланганы, ылган гана. Ал эми ылган баганы 15 сомдон экен. Көрдүңүздөр, э? Мынакей урматтуу көрөрмандар, азыр Учкун мал базарындабыз. Ушул жердеги койлордон бир топ турган жерден эле сурабасак, бул жактагы жерлерден сураш кичине нетора экен. Анткени бири-бирин түрткүлөп, багылып, түртүп. Базар деген ушундай болуш керек, бирок аккуратныйраак болсо жакшыраак болмок да, андан дагы жакшы болот, э? Канчадан деп аттыңыз? Чоң койлорду, эң чоң койлорду? Чоң койлордун тандамай 22ден. 22 миңден, э? Данактар, э? Келишкендери. Мынакей көрдүңүздөр, тандап алып бериңиздер. Жакшы-жакшылар бар экен. А сыртта мына жерде 2 кочкор байланып турат. Кочкорлоруңуз канчадан дедиңиз? Арашан экен булар. Көрдүңүздөрбү? Турушун көрдүңүздөр да. 22 миңден дейт. Мына козуну кочкоруңуз, коюңуз кайсы канча? Козулу кой. Бунун энеси мына эмеспи? Нар карап туруп алыптыр. 22 миң экен дейт. Күздө төрөлгөн ушуйта бул, а? Көрдүңүздөр, гисар койлор. Канча экен ага бул? Канча? 6 миң. Канча бердиңиз ага? 5 миң бердиңизби? Жакындаштырып кетип атыптырсыз, а? Жакында дегенде эле сатарман агалар сүйүнөт да. Колду кармаганда эле. Охо. Бу кочкорбу, койбу? Койбу? Канчадан сен сатасыңбы? Канчадан? Канор. Экөтеңби? Боозбу? Мурол дагыбы? Качан туйт? Жазда туйбу? Жазга жакын. Канчага сурашты? Канчага сурашты? 23 кө сурады. Экөөнү бириктириппи? Бербедиңерби аны? Ой, азаматтар. Эң жаш мына сатуучулар экен мына жерде. Ака, бу кочкорлор канчадан болот ака? 35 миң бирөөбү? Охо. Мынаны караңыздарчы, куйруктуна. 35 миңден болуп атыптыр. Мынасы бука окшойт, а? Канча сурашты? 24 surashdi. 24 сурашты. Сен канчада отасың? 30 отасың. Бар экен да дагы. Сен канча сурашты ка? 30. Бербедиңизби? Бар экен да мына. Демек. Көрүңүздөр. Төртөбү? Кой тарта, биз тарта. Болду ка.
Qanchadan ekan aka? Birosi qanchadan? 50 otasi. 50'den. 50'den 200 bo'ladi. Bironla boqiltasizmi? To'rtdan bir be. Eliden qilyapti, ko'rdingizlarmi? 100 bera. Albatta 100 ga bari. Aka, buna fevralga 100 ga berasizmi? Qaysi bo'ldi aka? Bilan fahmda. Yo, sizlar tatmaymi, betingizlar tatmaysiz. Nima qilyapsiz? Oo, qaysi qo'y ekan aka? Nima oldi? To'rtta bir qilyapsizmi? Ya aka. Yaxshi. 1000 so'm qo'yib berasizmi? Qancha? 94 ming. Oo. Aka, Qanchadan tushib qoladi shunda aka? Qo'yavering. Shu tomolog'idan qo'yib berib qo'yavering. Aka yo'q deng shuni. 94 mingga chiqarib. Aynen o'z. Bunani berak qilishga. Kilosi bor. Ulardan o'zi. Kilosi bor? Yo'q, undan o'zi yo'q. Qancha kilodan aka? Birosi qancha chiqadi? Ya o'sha kishidan so'ra, o'sha boqqan shu biladi. Qanchadan chiqadi aka? 100 soatda. 40. Qo'ying aka unday deb. Shundan biratda endi ko'rsiz. Qanchadan? Ko'zingizni qismang. Yo'q, bunga qilib qolasiz. Yo'q ya. Bağlığınızlar yaxshilar. 90 ming, 92 mingdan oshqoldi dedim. 1000 so'm qo'yib berasiz. Uka, 95 ming narog'ingizda ilanjing bo'lmasa 1000 so'm foydasini sotib olsam deyalasizmi? Erkakcham. Mart deyalasizmi? Kam bo'ladi, ham berasiz. Maka qiziqdi bağladı, gördünüzler mi? Maka buna qo'shqonlar gördünüzler mi? O 35'ten 70 deyaptır. Oho, bunun süzgüde ya. Yetyapti. Arqaga jilib qoldi-ku, süze turganda. Surashdi aka, qancha surashdi? 56. Bozorыңizda shuna aka. 50. Oho. O'giz buqa. Qancha aka bunimiz? 40 ga berib aytdi. 40'a bir bitasiz. 40'a so'rab qo'yishdi уже. Qanchaga kelsa berasiz? Kichkina o'tsa beraman. 40'dan kichkina o'tsa beradi ekan. Ko'rdingizlar, süz etgan buni, cho'nglig'i. Qancha kilogramm et chigib qoladi aka bundan? Живой вес 130-140 kilo bor. Şuradan 100 kilogacha chiqadi. kisar dengiz ha? Gördünüzler mi? Normalde salmak çıkartma, gördünüzler mi? 140 kadar. O'xshash qo'yardi qarashana. Bunangizni qarangizlar shuni. Oho, mana. Ya qanchadan buni birosi? Birosi-ku. Qarashanga. Amnolarchi. Bulardağı 30'dan bardığı. 30'dan deyapti. Qanchadan so'rayapti? Alishdi-ku. Qanchadan olib keldinglar? 12. 12? Az qancha qoldi? 10. Ekon sattın mı? Qanchadan sattın alarda? Yok 45 ming bo'ldi. Yaxshi. 22.500 dan bersin da. Gördünüzler mi? Mana shunday arashan qo'chqorlar. Ularning yoshi qancha qo'yadi? Hozir G'o'zida turib, erta jazda turilgan. Жазғы qo'chqorlarda bular. 22.500 ga olib ketdir. Ekoni biriktirib 45 ga gördünüzler mi? Alemi 30 mingdan deyaptir. Aka bu qo'chqorimiz qancha ekan aka? 50 ming. Oho. Paradosu ne bunun aka? Ben bilmiyorum, ben aldım. Ha aldınız mı? 50 ming aldınız mı? Ha keyin. Özünüz qancha aldınız? Aldım da 40 ming aldım. Ha 40 ming aldınız mı? Oo. Satası qayra? 50 ga. Yok, kam var. Kim var ekan, gördünüzler? 13 ming so'mdan deyapman. Bu yoq qancha yapti? Ana qo'yin qancha tishagan mana. Qanchadan so'rab başladınız? Qancha verdingiz aka siz? Qancha shu? Bu bilan qancha deysiz?
Qancha berdingiz aka? Mana sho'mu? Berelексizби? Bir qo'yga 15 ming berdim. Ko'rdingizlar. Bu qayoqning qo'ylari aka? Talas? Ha, Talasniki bu. Oho. Uyg'oqtar jamon nima bo'lib turibdi? Onunuz qancha aka? Nal mı? Hı. 16 16 jarım deyaptır. 16 Hurmatly görөрmanдар, sizlerge men Учкун мал базарындагы кой, кочкор, козулардын баасын билип бердим десем жаңылышпайм. Мына ушундай баада экен. Эл кызуу, аябагандай тыгын бул жактар. Адамдар батпайт бир жерде. Аябагандай көп адам. Эгерде ала турган болсоңуз ушул жерден келип ала бериңиз мына. Бардыгы бар экен. Баасын көрдүңүздөр канчадан болуп атканын.